Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba uthaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mengabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze ukulungele-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezeleke ibhathini subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke zintsha-ke nje engizobe ngilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke ukuze ngingakuphuthi-ke lezi ndaba ngowenza njengamanje ukuthi-ke ucindezeleke ibhathini usubscribe njengamanje-ke udaba kulethele lona namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke OMK laphana-ke usekhiphe-ke isimemezelo-ke etshela abantu-ke ngento-ke ebeyindida-ke laphana-ke kubalandeli-ke beqembu-ke le-MK-ke ube-ke esephumela-ke ubala-ke laphana-ke azisa-ke abantu-ke kodwa-ke angifuni ukuthi-ke wezwa ngami-ke mina-ke phela nje into nje ngidlala-ke ividiyo yakhe-ke lo Mlisa-ke uzuzwele wena-ke ukuthi-ke uthini-ke. Mina-ke sengicela laphana ukuthi-ke ungene ku-comment section-ke futhi umbono wakho-ke mase uyizwile-ke le vidiyo lena-ke bese-ke ucindezela nebhathini nje usubscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngikufakela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke nawe-ke le video-ke awuyithokozele. Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okaNkomgodole umfana niyalwazi udaba. Ngani zakwethu, since izolo ngifonelwa kuthiwa kunevideo engiyenzile ethi siyenkandla. Le video ethi ngomhla ka-25 ivideo endala ngani zakwethu, ayikho into eyokwenziwa enkandla, cha ivideo endala. Sasi-campaigner uNcamalala wayesibizile, hhayi ukuthi ivideo yamanje eyenzela ukuthi ngomhla ka-25 kuyiwe enkandla, cha ngani zakwethu. Ngicela le video le niyithumele nakwabanye ayisekhulate, akuyiwa enkandla, ayikho into esiyisa enkandla, ubaba kasibizile. Ivideo endala le khuluma ngomhla ka-25. Ngiyacela ngani zakwethu nitshele nabanye ukuthi cha ivideo endala ngangiyenzile kudala. Ngiyacela ngani zakwethu, ngicela niyishare njengamanje le video ngoba abanye bayalungisa ukuthi baye enkandla.